Rand, saam met Obriano Jordaan. Hartelijk goeiemôre en welkom aan u wat so pas ingeskakel het. Dis die Multi-Soul Festival hier op Outeniqua Park. 'n dag vol van rugby. En die rugby liefhebbers is uit. En daarop uit om rugby te geniet. Tweede wedstrijd van die dag is die Young Blues van Wellington. Die Multi-Soul Young Blues en die Multi-Soul Silver Stars. Kry hulle net van die lyn af, nee. Dis die teken van die skeieregter. Die bal wat hoog gehang word onder die voorspelers van Young Blues. Abriano, welkom saam met my in die kassie. Bal wat lekker lig gegee word binne die kwartgebied van Young Blues. Oh, en onmiddellik is die pas. Hey, die skeieregter sê dis geleid. Pre-lead met die Jallenboog. Baie gevaarlik. Kiesa wat baie Of jou nou moet kry relax. Daar is jou mee. Nou baie vroeg. As dit die Silver Stars is jou mee. Daar is jou mee. wat by die lyn, by die doellyn van Bly op. Young Blues volkorrel. Ongelukkig verloor hulle die lyn staan. En Young Blues kan vir 'n oomblik hier Bly ontsnap. op. Stay on hier. Veld afgejaag het vir 'n oomblik. As daar bietjie asemhaal plek, bietjie verligting vir die Multi-Soul Young Blues Abriano. Ja, ik moet zeggen, prachtig begin zover. McNeil vanaf beide spannen. Een goede Fiat gewend daar, zo daar die man. En hij zet zijn span BK uit die rode zone, zoals awesome zei. Mannen wat BK aan het gesiaas met elkaar hier om dingen in plek te zetten, om formaties uit te leggen. Die twee spannen Silver Stars en Young Blues. Wat nou krachten meet. Mannen wat er reeds vroeg in die wedstrijd. Thank you. Mekaar is op willen wijs. Wie komt waar vandaan? En dat is waar voor je ingeschakeld is er reeds een plaatsvanger wat nou opkomt. Over mij. Dat is een man waar die zo afkomt, maar als het over bloed, weet ons niet. McNeil. Ja. Dit is bloed Abriano. Het ons zo. So Dank hy je. gaan binne gegeewe tydperk weer terugkeer veld toe. Baie beter gedoen in die lyn staan hierdie keer van die Silver Stars. Die agterlyn wat nou beweegplek kry. Oh! Houding. Groot tuigslag. In die middelveld vanaf die Young Blues. Maar nou gaan daar skoor gemaak moet word. Dankie. Verligting word dan weer van die voet af gebring. Vir die man in blou. Dan take him back. En nou vir jou nommers kry. Vol. Mannen wat heel wat gesiaal sonder mekaar by die fasette en die afbreekpunte. Weer goed gedoen om te wen in die lug.
Hierdie man in rooi en wat en hierdie keer word hy baie veilig oor die veld gespeel. As pasiemeter weg, steekskop in, maar dit werk nie. Die plan was aan, maar die uitvoering daarvan. Geleentheid om hom weer die Rihanna te gooi. Byna die halve gaping. Die strafskop. Wat gaan? Raak vastgevormd. Voordeel weer wordt gespeeld voor de Silver Stars. Voorspelers met balbezit geniet en wow, die pas is vol. Zet daar en wacht voor mij tot ik terugkom. Mannen wat elkaar klubbert aanvatten in die wedstrijd. Thank you, leave it now. Ja! Vantage, backchat. Voordeel voor backchat, zei de scheidsrechter. Man, duidelijk, niks. Kleinigheidjes van enige kant, nie. Speler waar alleen een beetje meer is aandacht moet krijgen. 7 het gesê, is die kaptein. Okay? So I had a pre-chat with you. I told him discipline is not my issue. Kan ik Afrikaans praten? Discipline is niet mijn probleem, nee. In orde, niks meer. Enige een nou, gaan ons binnen zitten. Weet je hem? Kijk, je kan harden. Kaptein van die Kijk, Malteso Young Blues. Wat duidelijke instructies krijgt van de scheidsrechter af. Volgende keer problemen hier. penalty daar of penalty zo? Ga je koelkast toe. Voor mij. Kijk. Palas nou beskikbaar vir die manne van Silver Stars. Wat gaat hulle maak met die een? Going to pause. En hulle lyk of hulle die eerste bloedryk in die wedstrijd. Gaan hulle die palen najaag? Ja, inderdaad. Dat is die besluit wat geneem was. Behoort makkelijk was kop te wees. 22 meter, ja bijna 22 meter. Wat rust op je schouders van daar die man. En die groot nummer 15 op sy rug. 20 secondes. Bal wat nie. Tot sy guns. Seconde. Bly agter Wil gaan nie. Wat gaat hij maken meneer de Jen? Getref met de rechtervoet. En hij jaagt hem dwars door die palen. Voor Silver Stars met de eerste 3 punten. Hulle wat eerste bloedrijk in die wedstrijd. Met een prachtige strafskop. Met hulle doelskop wat hulle dwars door die palen jaagt. Op jullie kijkersblijs is vastgestrept. De kaptein komt terug. Dus het gaat niet zo uit in qua park. En daar is daar die man terug op die veld. Ons zoek die bal. Nee, ons zoek dit. Het voor daar die man gezegd, net voor die slag die plek warm, want hij komt weer terug. En hij is terug. Dan wordt die bal niet weggehangen, maar goede skop. Dus de 10 aanvallen die mannen van Silver Stars. Bal wat nou beschikbaar is. Blijf op. Step dit daar. Dankie. Scrumskak wat vaag achter hem. Bal wat wijd gespeeld wordt achter op die channel. En een goede stukje. Via wat gewend was daar door die mannen van Silver Stars met een prachtige skop waar hij schoon maakt. En hij zet zijn span daar zo in die veld waar hij wil spelen. Goeie skop van daar die man. Hij heeft die visie en hij voert die plan. Briljantheid. Dan is het de lijn staan wat gaan aan die kant van de Young Blues. Goed gebemeesterd, maar sterk en gedraaid door die groot man. Hij is sterk op zijn voeten. Drijf van zijn stroomtrein, nou is het bal beschikbaar. En scheidsrechter zegt nee mannen. Die nou vorentoe. De bal wat voor en toe verloren was in contact met Niel. Ja, ongedwongen fout Adriano vanaf die mannen nou. Zie jij zijn vinkje wat waai niet, die bal is niet eens nat nie, maar heel wat hanteringsfouten wat ons gezien het zover.
in hierdie eerste 85 minute van rugby. Die eerste wedstrijd reeds voorbij is. Hier is die tweede een. En insit wat behoort aan Kasbay, Talang Kasbay en Silver Stars kom hy uit. Dolu, hierdie baie goeie skoppie. Hy skop hom tot binne die keelgat van Vegan Plammer. Maar die skeieregter sê die agterlyn van Maltreso Young Blues wat onkant was. En Farai, Dolu, wat weer kantlyn toe skop. Dis 'n monster van 'n skop. Goeie skop. Plaaspel binne die kwartgebied van Young Blues. En nou baie goeie aanvalsgeleentheid vir die manne in rooi en wit. Gooi wat gaan behoort aan Peterson. Afgeneem, uitstekend gedoen in die lug. Het lyk na die man in die 7 trui. Tabilika, kom die bal deur die hande vir die Maltreso Young Blues. Opgevat deur Zaidan Jacobs. Gaan die bal weer uit die hande uit. Thomas wat skoon maak vir Afrikaner. Fortuin wat moet opvat. Gaan hy deur die hande. Uitstekend. Manne wat mekaar heel wat afstamp. Lei op. Via Afrikaner versprei die bal. Jacobs val hy weer die lyn aan. Thomas naby. Via Afrikaner. Vir die voorspelers wat balbesit geniet vanaf die loskakel. En 'n strafskop wat gaan aan die Maltreso Young Blues. Hierdie een kom word definitief verwelkom met oop arms, Adriano. Ja, prachtige stukje spel. Die Young Blues. Goed gedoen zover. Mannen wat lekker fases opzet. Zoals je ziet, die voorspelers wat bal geniet. Vanaf die loskakel. Die mannen hou van bal op draf. Besluitnemingstijd. Lijkt naar daar die man. Ja, ten Jacobs. Van die kant in gaan op zoek. Lijn staan wat gaan aan die kant van Young Blues. Keanu Mokkel. Met ballen aan. Wie gaan hij vinden? Daar zijn wat je voorspringers door het uitgekrijt voor Thomas. Als je kijkt was het niet, mannen. Ja, daarin is skief. Skrap as die kool vanaf Silver Stars. Duidelijk sê die reël. Jy word toegelaat om skeef te gooi as daar nie 'n contest is nie. Maar jy kan ook nie skeef gooi buite die buitekant se skouer. Dan kan je net over die 9 gooien. Nee. Dordrecht. Dordrecht vanaf die skeieregter. As jy so skeef kan gooi, kan hy net so goed vir die 9 gooi. So as hy ook vir die loskakel in die agterlyn. Via geleentheid van Kasbay om aan te sit. Agter by die voete van Spandeel. Kom hy via Dolu. Skuif hy op deur die hande. Nie baie goeie hande gee nie, maar Kip het hom. En 'n monster van 'n duikslag moet hy vat. Vanaf die verdediging. Skeieregter se voordeel was gespeel. Nie genoegsame voordeel geniet. Frandro. Standing up on the pressure. Voor hy van die Maltreso Young Blues wat onder baie druk is. Kom skrimtyd. Dolu. Hy is die man wat nare geroep word deur sy kaptein. Om meters en meters van veld te wen. Hierdie een. Perfek. Perfek as jy praat van skoppe, lynskoppe. Ik deal met jou, nee? Dit is waar jy wil hê. Vanaf die halflyn. 5,5 meter weg vanaf die doellyn. Ronald Saintjes. Blijf die lijn! En die nummer 16 trui. Hierdie keer vind hy sy springer uitstekend. En die rolmaalbeweging is aan. Dis aan. Voordeel word gespeel. Sekerlik voel die ondersteuners van die Silver Stars hier moet hulle punt aanteken. Kemsbay. Hy laat die voorspelers optel. En dan dryf.
Tijdelijk kom je instructies van hom af. Hierdie keer speel hy homself. Dolu. Maar hy word gestuit in sy spore. Thomas. Die Ariane is aan die hande van Morris. Vanito Morris. Hierdie keer is dit vir Fortuin. Halve meter weg van die doellyn af. En aangeslaan. Maar man waar hy gestig. Meer is al moet kry. Dat kook letterlik in hierdie tweede wedstrijd van die Maltiso Festival hier op Outeniqua Park. George. Kijk, James. Lijkt naar Koelen hoogbaar. Terug voor die penalty voor Kalabsi. Waarop hij na het van zijn rug gelijk op. Dat is ernstig beserie. Van hulle gaan om nodig het. Om van die scrum het dier te trekken. Hij was all fair play, nee, maar ze gaan terug voor Gaan die man weer opstaan. Om zijn rol te spelen. Voor die mannen van Young Blues. Ja, dat hoop ons definitief. Abriano, maar als ons kijkt naar die Relax, is jouw man George recht. Eiffel Tower, Als jouw man recht, wat dan of die geleden. George Tower, Is je recht? dan zal ons zien dat hij weer, zoals hij bekend, als hij in die George omgeving, dat hij zijn dik donker wolken saamtrekt. De kant van die merk, En alsjeblieft. die mensen van George zal natuurlijk zeggen, Rien is op pad. Ons verwacht nog niet Rien. Ons zal die Rien verwelkom na die eindvlekje van die laatste wedstrijd. Maar die 5 meter scrum wat gaan behoort aan die Silver Stars. Hey! Hulle soek punte, hulle soek die punte. Ingezet Play op, play op, play op. by die voeten van Spandiel. Hier is het. Thomas, onder baie druk, goed gedaan hier, Young Blues. Steplet voor mij. Steplet. Dat is verdediging wat veel wedstrijden vindt. En hulle verdediging staan verschrikkelijk baie goed. Tackle. Thomas, Hier is het. uit aan die hande van Town Johannes, jammer. En dan wordt hij aangeslaan. You lost it when you went to ground. Abriano hierin is definitief Chorat. een haalbuit van de wedstrijd. Ja, McNeil, baie druk wat opgezet wordt vanaf beide spannen. Oomblikken wat te groot wordt. Adrenaline wat inskopt. En dan zoek je skaren. Wat een grote rol spelen zo. En ik dank die mannen samen met Cowboy. En uitoefen. Dat wat hulle geleerd het. Maar groot scrum in die kwartgebied van Young Blues. Maar daar die man, Afrika, Salon. Ja, lijkt naar Thomas. Met ballen aan de hand om die blauw golf te voeren. Hey! Groot scrum, mannen wat kracht te meet. De vlog wat aangezet wordt nou. Dus ik wel zeggen, ja mannen, Relax, relax, James, relax. jullie moeten een beetje ontspannen. Te veel kracht daar, zo mannen wat even een beetje te hard stoeien. Mannen is honger om te nemen. Wie gaan kraak eerste. Die mannen zijn visie. Beide spannen wat belovend lijkt als het komt bij scrum-tijd. Maar wie gaat helemaal dominerend wees? Na die scrum toe, sorry. Nog steeds Thomas met ballen aan. Jullie die scrum wat gehervat wordt. Steeds in het kwartgebied van Young Blues. Walen vastgepind is. Die machtige Silver Stars. Steady, steady, steady. Bal wat nu ingezet wordt. Beschikbaar is een monster scrum. Bal is uit, achter die bal in zijn handen. Die bal wat uitkomt achter. Nu is het beschikbaar. Hij moet vanaf schoon gemaakt worden. Ingekleed die groot met een stampen man af. Goed ingedraaid contact. Thomas. Spelen hem achteruit daar. Zo van Afrikaner. Niet, bal wat niet geskopt is. En nou wordt hij ingewacht daar. Die Walik Buts. Die klop komt voorbij een man daar maar. Scheidsrechter wat voor die speelt voor Young Blues. Bal nou beschikbaar. Thomas, kortiekie.
Sterk en gedreef, hoogbaard. Sterk en gaan op me vast dan dekverdediging. Lachte wat nou aanslaan. Mannen wat nou klappert en kloppen bij je man. Hij stampt hem man af. En de man is sterk op zijn voeten, maar bal verloren. Contact. Dat is bij je sterk man aan, zo Wesley Ling. Aan die kant van Young Blues. Maar nu is het bal beschok, bal besluit hem om Fiat af te jagen. Op je skopskoen. Een gewacht geduldig daar zo dier Iaten Jacobs. Hij jaagt om Fiat af. Een winstpassie voor zijn span daar zo. McNeil. Ja, benauwde ogenblikken. Maar die kalmte, die cool en kalm kop van Jelden Jacobs. Om verlichting te brengen. Plaasspel. Zo wat 11 meter binnen zijn eigen halfgebied. En Roland Jantjies. Wat kan gooien. En achteroor, maar hij heeft hem. Saniana van Morris. Benito Morris. Kasbay. Bij een goede aandacht niet, maar dat is opgepakt die Adams. Angelico Adams. Afgeneerd, omgekeerde bezit. Young Blues. Blijf op. Van nou weer voel alle wel die speelwerk doen. Oh, een hanteringsfoutje. Die eindjes van Reginald Afrikaner wat net niet bijkomen in. Ongelukkig slaan hij hem aan. Scrum op een perfecte plek voor die Silver Stars. Ja, in die springkasteel. Wat gesprongen wordt behoorlijk. Die spreiligte wat zal moet aankomen. Weens weeromstandigheden. Kasbay met die bal in hand. Voor die Stars. Opgepakt is Bandiel. Manier bij een goede aandacht in die achter. Toen zei de scheidsrechter. Voortgespeeld tot aan de handen van Wafik Brut. Ja, dat is Brian Bota. Die nummer 11 in die rechterkant. Johannes. Kom maar uit. Dolu, besluit hij om op je voeten zat en iedere keer wacht Brutse man, hij heeft hem. Man op de klop. Wordt hij plat getrekt van achteraf. Kasbay. Hij staat rond met die verdediging. Aangeslaan en Young Blues heeft hem. Hier kan hulle weer ontsnappen. Young Blues, oh. Backwards, zei de scheidsrechter. Spatie op te spelen van je. De Silver Stars, Dolu. Man wie Jeldag, daar is voor zijn span opgepakt. Die Kasbay, daar is spatie niet bij de kant. En dat moet via Spandil. Zerovano Spandil. De jaagste man van wijsheid, kracht, spoed en handvaardigheden. Uitstekend gedaan, Adriano. Ja, daar die man Spandil. Gaan daar dier zo ze vliegen. Meneer achtste man Trajan, prachtig gedaan. Goeie besluit daar, zo van die mannen van Silver staan. Hulle zien als nummers en spatie aan de buitenkant. Besluit om die spatie aan te vat. En hulle maak gebruik en hulle kan capitalize. Dat wat hulle gedaan het. Dan zal hulle wat oorgaan zo. Voor de eerste 3 in die wedstrijd. Vallen bloedrijk telling wat nou verloop op 8-0 aan die kant van Silver Stars. Met zo bijna 19 minuten speeltijd wat reeds verstreken is. En die squappoging. Wat nou zo nog moet komen. Getref meneer rechtervoet. Wat maak je met hem? Tref hem dwars door die palen. Flap wat hem waarschiet. Skar op de voeten. En nog extra 2 punten bijgevoegd, McNeil. Briljant gedaan. Briljant, zoals jij zei.
Terecht zoals je zei daar, Adriano. Nog een man van Young Blues, waar die veld moet verlaten. Nummer 2, stop. Zijn schouder, hij zei ga niet verder hier. Hij gaat niet verder zijn. Keanu Mokel wat zijn mannen het genoeg gehad. En hij zal die veld verlaten, die zo voor Young Blues. En hij wordt vervangen daar door die eerste, Jaylee Peterson. Wat zijn rol gaan overvat voor die dag, McNeil. Bal weer hooggaan onder die mannen. Gooien wat, maar hij is gewend. Ja. Young Blues, kom die bal uit. Oh! Bal spat. Bal wat los komt daar in die man zijn hand. Zoals een klip onder water. Dat gaan zo dik. En net voor veiligheid maatregels. Die mannen spelen veld aan die brand. Zo die brandweer moet net alle stelling innemen. En zeker maak indien die veld vlam vat. Hulle is daar met een brandblusser of 3. Geleentheid voor Thomas. Groot skrum vanaf Silver Stars. Hij is opgeteld. Scheidsrechter niet tevreden met die stand van zaken. En die scrums, dat is fair. En hij laat hierin via zak. Balbezit steeds aan die kant van. Die mannen blauw. Nou zit weer Thomas wat op de rol in. Weer groot skrum opgepakt achter. Onder baie druk. Kom skrumtijd. Thank you. Kom maar uit. Afrikaner. Binnen toe. Scherpe beweging. Van Angelo Williams. Bal wat lekker lucht krijgt voor die man in het blauw. Thomas. Afrikaner. Piakas. Bal is uit. Bal was uit. Wow, een hanteringsfoutje daarvan. Salon, Ethan Salon. Wat oog op die man het en oog op die bal. En hij maakt vandaar hier een blapsie. Skram wat gaan hier aan die kant Okay, let's go, Gent. van die mannen. Gaan het wees. Een soberheid trolley of een boxer trolley. Of wat gaan we zien hier vanaf Silver Stars. Groot skram mannen wat elkaar lekker vat hier in contact. Kijk wat ze niet mannen. Niet gelukkig met hoe zaken staan daar niet. Nog steeds hierdie groot achttallen van beide spannen. Wat alles in hulle vermoë doen. Om Jaco geleentheid te gebruiken om strafskoppen af te doen. In de verdedigende spannen. Cosby met ballen aan. Maar die rooi gevolg, maar dat is een man wat daar zo een zak in contact. Die druk van die skram net te veel.
En scheidsrechter wat hem gee aan die kant van Young Blues. Wat gaat hulle maak, meneer Ian? Besluitnemingstyd. En die call wat gegee word, lyn toe. Let's go. En as dit daar die eenste man wat nader geroep word, Jaten Jacobs. Betroubare man as dit kom in die skopskoen. Goeie fiat vir Jussie. Sit die speel binne in die kwartgebied van Silver Stars. Gaan hulle punte aanteken. Is jou man. Hey. As dit daar die groot man. Lijn, blijf die lijn voor mij, blijf. Kulen Hoogbaard wat sy lichaam op akker vind daar son. Hy vind die voorspelers prachtig. Thomas bal beskikbaar. Uitgekry agter Afrikaner Kortiekie. Hy word aangedryf deur die vleuel. Palme. Hy word daar rond gedans ingekry agter deur daardie man Jacobs. Maar hy word vastgetrek in sy spore. Bal beskikbaar. Uitgekry weer eens Afrikaner Kortiekie. Sterk ingedryf deur die voorspelers. Los, lieverd. Loop hem vast dan, dekverdediging, ballen beskikbaar. Thomas op het met die klein kindje te spelen en de vijand gee. Als weer eens aan de handen van daar die gevaarman, Vegan Palme. En die aangee waaruit is. Maar die scheidsrechter wat sê, voor en toe aangee. En die brengen hulle al die pad terug. Maar daar die man, Apiwe, die wie kwam met een prachtige stukje speel en die wil daar oordijk voor de eerste punten. Maar unfortunately, as die scheidsrechter wat hulle terugbring, besluitnemingstyd. Wat gaan die mannen maak? Afrikaner, wat gereed staan, om weer die speel in die kwartgebied van Silver Stars hou. Dankie. Hulle reik bloed in, wil beslis. 5 punten by taalbord bysit vir hulle span om hulle skade gelukkig te maak, wat uitgekom het vandag. Om hulle te kom ondersteun. Hoogbaard met ballen aan. 2 spelers, ek nou voorspelers van Silver Stars. Wat daar so wat medische aandag ontvang. Klein stukje. Mannen wat ook benodig word en wat de hand opsteek. Monteka, die man met die grote Madrid op sy rug. En dan sit die mannen wat hulle formaties uitsit. En kyk wat het beteken vir die ondersteuners daar so. Hulle lyk heeltemal gelukkig. Hulle weet nog vroeg in die wedstrijd met 27 minute speeltyd wat reeds verby is. Ietsie van die verlede. En daar sit die mannen. Happy? Mama nummer 17 Vogel Johannes. Hy lyk heeltemal alright om sake te hervat. Goed hunne beheer gekry so deur die voorspelers, nou word daar sterk in gedra. Weer, gents. Theodore Peterson. Skyn dit was sy nee manne. Is nie gelukkig met hoe sake staan nie. Zo, we gaan. Waar jy goed gegaan. Bring hulle terug, die keer behoort hy aan Silver Stars. Hulle is vastgepen in hulle eie gebied. Monster scrum. So breed tollies wat ons hier gaan sien. Mannen wat hulle duffloks moet aansit in die wedstrijd. Beide agtalle. Wat groot en krachtig kom as dit kom by scrumtyd. Bal wat gevoel word daar so vir die rooi golf. As die bal beskikbaar agter. Ja, die bal wat net afgeklap was. Kyk jy dat toch sê, nee manne. Strafskop wat gaan aan die kant van Silver Stars, McNeil. Ja. Baie goeie druk, soos jy sê, Abriano. Toegepas deur Young Blues, maar ongelukkig kan hulle nie die druk omswaai in punte nie. En die monster poot van Ndolu. Hy bring verligting vir sy span. Op die strafskop. Goed gedoen in die lig. Kom hy weer. Tiriana. Vir die Silver Stars. Back. Kaspai. Nou sit sy voorspelers. Hierdie keer is dit Botha waar hy Ah, opsê. it's fine. Get out of the way. Ball is available. Nee. Wie hy hierdie keer kan Dankie. gebruik.
Sit een Tolu en hy gebruik die voet. Bal is steeds binne die veld. Spelers om laat spring. Hy het gelyk, hy gaan uit. En daar is op TV die bomsquad Ja, nee, tijd is James. van Young Blues. Blauw, dat is een manplaat van jullie, nee? Ga niet blijven, ga niet af. Lijkt naar Bekers wat medische aandacht ontvangt. Kan niet gaan. En hij gaat af als die wordt verbloed. En als ze daar die man wat zijn plek, die andere Kutsia wat zijn plek neemt. Just tell them. De rol wordt te vat van Bekers. Kom eens. Let's go. Akker. En die trench. En de strafschop wordt afgedwongen worden door die mannen van Silver Stars. En die vat in rooi. Dan kies. En kijk wat het betekent voor die mannen. En dat is vaste scramiso. Voor die mannen die keer behoort die aan die kant van Silver Stars. Kuspi met ballen aan te rooi golf te voer. Keep your out of view here. Go! Goeie scramformatie van beide achters. Scheidsrechter wat niet gelukkig is met hoe zaken staan tussen die voorspelers hier. Beide achttallen van Young Blues en Silver Stars. Frandro, luister voor mij mooi. Als je niet de hit kunt vatten, kom je die combine set. Dan ga jij. En daar zit die man in die middel. Scheidsrechter wat zegt, als je niet de hit kan vatten, kom je die combine set. En ik denk, niemand wil dit combine set gaan. Als dingen zo warm gaan in die koude weer. Op Oteniqua Park hier in George. Zet! Steady. Gooi neer. Blijf back, blijf. Bij een goede druk, monster scrum. Bal is beschikbaar. Nu zit altijd gekregen een Tolu met een kortiki. Die aangeeft maar niet gevonden. Nu zit het tegenaanval met een chicken wing aangeeft. Bal wat op aan die kant, maar scheidsrechter wat zei, nee man, geen voordeel. En hij brengt een alipad terug, nu Tolu. Die aangeeft was zei, maar niet succesvol uitgevoerd. Bal wat niet tot de hand kan gaan. Ja, om je ballen te vatten. Om hem niet aan te krijgen, is baie belangrijk. Let's go. Scrum in die middel van die veld. Achter, hij ziet waar is ons gaan, hè? 10 meter Ja, we're going. binnen die halfgebied van Young Blues. Out! Zat allemaal die inzet. Thomas. Gooi neer. En weer groot stoot vanaf Silver Stars. Veel is kram nou, nee? Kom eens reset. Luister. Ouch! Weer aanzet voor Thomas. Zit! Gooi neer. Hij is uit. Hier keer wordt hij vanaf opgeteld. Oeh, en die scheidsrechter wat aan die middel
van die losgemaal. Beland. Positionering baie belangrijk. Net jelle bal. Ja, dankie. Ja, en hij herkent. Hij was aan die pad. Right, is die ding. Nee, ek is fine. Positionering baie belangrijk. Ja. Oh, ons kyk nou om in slow motion. Vanuit so vinnig gebeur, hy moet geslow-mo word. Kyk daar. Die 8ste man, die groot, sterk 8ste man. Wat besluit, hy gaan 2 saamvat. Jy moet nog kinders maak, jongen. Ik ga naar Zins. Coach! Zit! Gooi neer. Delvino Hendricks wat daar. Hierdie keer skuif hy baie van die skeieregter. Afrikaner wat ook dan die bal laat skuif deur die agterlyn en dis Jacobs uit maar in ondersteuning. Bal is uit. Thomas. Omgekeerde besit maar onkant speel vanaf Silver Stars. En hulle staan die strafskop af. Thomas met die tikskop. Deur die hande, die groot manne wat balle gee. Hoogbaard wat dan vasvat. Step. All done. Kom hy uit, Afrikaner. Oeh, en hy laat de man sit. Nou hands. Stay on. Weer word die bal goed versprei onder die voorspelers. En nou sit hulle fase op hierdie keer. Is dit Angelo Williams? Vat 'n man of 2 klop maar hy. Sy aangee is nie na wense nie. Number 4. Go. 4. Dat is Carolus Out of the way, quicker. Heiser. Nee, los. Hij wil in die partij, dankie. Thomas. Van die been af, Baie goeie ja. aangee van die been af sy die skeieregter. Maar hy word teëgeskop. Die Morris. Relax. Got foul play there. Okay. 16 offside position, so influence on the play. So go. Go. 16. Go. So dit veldspel hier, né? Nummer 16 speel die bal 9 sonder die bal, wat né? gezien En wordt hulle het als invloed gehad op die game. So ons gaan hier kom vir penalty. 16, be careful. nog een speler op die veld. Mannen waarom net wil plat lopen. Maar wat teruggebracht wordt is zo voor veel spel. En de man wat aan die koelkastje gestuurd wordt, meneer Eisen, wordt een korte keer ingebracht. Sterk gedraaid door de eerste man. Hendricks, bal beschikbaar. Nou wordt aangekrijgt. Verandering van de richting, maar hij wordt plat gelopen. Dekverdediging. Apuwe. Nou zit hij. Niet aan van die gevaren, man. Jacobs. Wat een veitspeler is de bal beschikbaar. Thomas. Uit van Afrikaner met een lang aangedaan daar zo van een hoogbaard wat sterk draait. Dus kijk je dat die zand is Zuid-Afrikaner. Zit hem schaven te gaan. Vat zijn man daar zo. Opgeteld en sterk en gedreven. Hij is niet. Dankie. Bal beschikbaar. Thomas. Afrikaner, kortiki. Uit van Pieuwe. Dat is het weer eens voor die man daar zo. Met een monster tegenslag waaruit geoefend wordt. Maar bal nog steeds beschikbaar. Offside. Weer eens Afrikaner. Bal wat achter toe verloren wordt. En Silver Stars wat gestraft wordt. Is zo voor omkant te spelen. Afrikaner wat vannacht ook. En ik geef hem daar zo aan daar voor Pieuwe. Omgekeerde bezit. Bal wat op je voet gejaagd wordt. En verlachting wat gebracht wordt is over Silver Stars. In de eerste helft. Wat iets van die verleden is. Is op uit de nieuw qua pakken zoals.
Silver Stars op 10. En de Young Blues met 0. En dat de Silver Stars wat helemaal belovend lijkt in die wedstrijd. Het is gewoon weg voor de Bria. Kimono Rudios is nou terug. What's happening to me? In the dark, can you tell me what it means? I lay my head on my pillow, staring out the window, wishing on a star for a sign. It's the reason why you're always on my mind. When you come around, I get shy when I see you. When I see you, baby, when I never know when you might walk by, so I gotta be right on time when I see you. When I see you, I scribble X and O's in my notebook, checking how my hair and my nails look. I feel myself in the zone. I get nervous when you call, so I say I'm not home. I see your face and I hear my favorite song. Should I send an email at home? You're the number one topic on the phone. I wonder if you know, or do you have a clue? Yeah. I lay my head on my pillow. You got me staring out the window. Wish on a star for a sign. What's the reason why? Yeah, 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 yeah. You're always hey, sexy boy. You're sexy boy. Hey, baby. I don't never know. Baby, when I something now is taking over me. Yeah. I'm not gonna run, I'm just gonna stand here and sleep. Hey, monster on the beat, ho, Depot, any rap nigga, he a freak throw. Man down, call like Amber Lambs, tell him breathe, bro. Nail a nigga to the cross, he walk around like Tizo. What's up with these jabroni ass niggas trying to see Compton? The industry can hate me, fuck them all and they mama. How many options you really got? I mean, it's too many options. I'm finna pass on this body, I'm John Stockton. Beat your ass and hide the Bible if God watching. Sometimes you gotta pop out and show niggas. Certified boogeyman, I'm the one that up to score with him. Walking down whole time, I know he got some hoe in him. Pull on him, extort shit, bully the flow on him. Say Drake, I hear you like I'm young. You better not ever go to cell block 1. To any bitch that talk to him and they in love, just make sure you hide your little sister from him. They tell me Chubb's the only one that get your hand-me-downs. And party at the party playing with his nose now. And Baka got a weird case. Lupa kasi you kalup.
Oké, het lijkt voor mij, het gaat net die boys. Oh, die man is gevaarlijk vannacht. Jullie lopen voor elkaar. Oh! Well done, guys. Welkom terug aan al onze kijkers, jullie wat aangeschakeld is. Dus hoe het gaat niet zo. Op Outeniqua Park in George. Heerlijke atmosfeer. Tallen skaren uitgekomen om alle spelers te ondersteunen. Dus die tweede helft van hierdie krachtmeting. Die Silver Stars. Daar is die man op die scherm. Wat als hij zijn assistent is over die man in die middel. Wat die scheidsrechter is. Silver Stars tegen Young Blues. Van het C Young Blues. Wat nu van rechts naar links zal spelen. En Silver Stars van links naar rechts. Met het taalbord wat nog steeds 10 punten. Tegenover Nulles. Young Blues wat nog geen punten. Dat is ver. Kon krijgen in die krachtmeting. En Silver Stars wat helemaal belovend lijkt die man aan wat een rooi. Wat 10 punten. Dat is ver. Hij die wedstrijd uit kon krijgen. Ik moet zeggen. Nog wappen rugby. Wie maakt die zwaar. Corporation. Viers. Wat nog op pad is. Tallen spannen wat nog. Gaan spelen hier zo. En hier zo is alles veel gebracht hier in de sport. Dingen gaan behoorlijk koken in die tweede helft. Die helft wat hij wint of hij verloor bepaalt. En jij wat bereid je het al reeds je span gekies. Zo kwap je staan met je span. Lieflijke muziek. Wat vermaakt wordt hier die live DJ. Theo. Wat die schade in de mensen hier in George. Wat uitgekomen naar het Outeniqua Park. Gelukkig ook. Met zijn muziek. En dan is het die man. Resident Afrikaner. Niet een buitenlander, die Afrikaner. Wat zaken gaat voor ons beginnen als die bal wat hoog gehangen wordt. Goed onder beheer gekregen. Bijna verloren, maar bal wat goed bemeesterd is. Sterk en gedreven. Apiwe. Bal beschikbaar. Niet als hij was Apiwe niet, was Fortuin. Dus het bal beschikbaar. Dat is een ander van die man die gevaarlijk, maar de man amper bijna afstand. Maar hij wordt goed. Goeie duiklauw uitgeoefend worden. Maar Nundolo was sterker dan onze man wat daar teruggedraaid wordt. Omgekeerd de bezit. Bal wat afgenomen was, nu is het bal beschikbaar. Plaatsvervanger is zo. Williams wat nooit speelt aan die handen daar zo van Bart. Wacht. Ja, wacht Bart. Jullie bereid kijken of je Bart nog aan de sterken gedraaid. Hensel Williams. En dat is op bijna van een zijstap, maar hij wordt goed onder beheer gehouden.
En daar is zo'n dekverdediging, bal beschikbaar. Nou kom die bal uit naar die handen van die gevaarman Tjuro Pieter met dit om wijd aan te spelen. En daar is zo die gevaarman Apiwe wat man van daar zo in die middenveld. Hulle is in die kwartgebied van Silver Stars. Nou moet dat skoon gemaakt worden. Klein kantje met die bal bij voeten jaag, maar nee. Die bal waaruit gaan, Keizer was het nee, mannen. Dat is hoe zaken staan hier zo. McNeil. En baie, 4 warme tweede helfte. Van die mannen hier zo voor ons opleveren. Dat is precies wat ons verwacht het. Dat is precies wat die kijkers bij de huis verwacht het. En die mensen hier op Outeniqua Park. Abriano als plitsende 4 warme tweede helfte uitstekend gaan doen. Om te winnen op hulle doellijn. Silver Stars. Moet dat skoon gemaakt worden. Kasbay. Krap diep. Veld afgejaagd door Ndolu. Oh! Goeie meter wat hij maakt. Breng verlichting van zijn span. Is Jos. Numbers. Verraai Ndolu. Hierdie keer een baie beter gooi, maar steeds het Silver Stars om afgeneem. Moras. Hij maakt goede meters, dan wordt hij platgedrukt net buiten die kwartgebied, zijn eigen kwartgebied. Silver Stars wat kijken of hij hierin kan hardlopen uit die gevaarzone. En die strafschop van jouw voeten af. Puta, al wat jij moet doen is jij moet jouw lichaam en jouw gewicht dra. En iedere keer vat Young Blues die tukskop en dan is het weer die 8e man aan die buitenkant. Van die Angie uitkrijgt. Van die kant af. 4 omgekeerde bezit van die kant af. Series keuzerechter. Hierdie 2 spannen wat nou besluit om die bal lucht te geven. Niks meer van palen, toeskop of vlijn, toeskop je als tukskop en hardloop. Die mensen wat natuurlijk waarde krijgen voor hulle geld en afgeneem. Penaliteitsslag. Geskil van die kant af de Young Blues. Oh, en dan wordt hij weer gemorst in die handen. Lijkt naar Zayden Jacobs wat medische aandacht ontvangt. De groot buitencenter aan die kant vanaf Young Blues. 14. Wappie, dat is iets ernstigs. Je gaat niet weer kan opstaan. Die strijd om op, nee? Dus we moeten dat gap zien. Als ook is sterk, man. Vandaar zo. Medische aandacht ontvangt beide spelers van Young Blues. Williams en Jacobs, die centerpar. Gaan die mannen weer opstaan. Ja, dat is die buitencenter. Jacob wat al reeds op zijn voeten. Meneer Ben Brinkhuis, welkom hier zo bij ons. Ja, die Zijn mannen zijn president reeds. van die Zuidwestelijke District Rugby Unie. President Ben Brinkhuis. Zo pas in die squad. Hallo. Man aan het stuur van die boot. Check it now. Aanstelling gemaakt. Voormalige Springbok africhter in die kamp gekregen. Om aan het stuur is van zaak op die veld. Heineken Meijer. Man wat naalskrap daarbij was om een wereldbeker huis toe te brengen als africhter. Stop bro. Breek bro. Kijk, luister me mooi. Listen carefully. Scheidsrechter wat gesjaald met de mensen daar. Please be square. I don't blow you for that stuff. Let's please keep straight. Thank you. Scrum. Panelle kwartgebied. Abriano voor die Silver Stars. Coach! Ja. En dat is ook die live DJ wat lekker vermaakt brengt is over die schade. Kijk, gents. Met naar die bekende type noot wat hij drukt. Fine! Kijk wat het betekent, man. Nou zit Silver Stars. Get your bind in. Sit! Thomas met ballen aan te meer rooi golf te voeren iedere keer. Ballen uit achter gekregen. Een dolle die man met die monsterpoot. Zet je hem uit. Nee, bal nog steeds beschikbaar. Tegenaanval
Nu is het van de hielachter. Jacobs. Als het bal van Fiat afgeskopt wordt. Scheidsrechter wat de lalipat terugbrengt. Maar daar die man Elden Jacobs. Die hielachter. Met een goede stukje loopie. 2 minutes left for him. Gaan het de scrum wees. Aan die kant van Young Blues. Young Blues, al is die mannen wat van rechts naar links spelen in die blauw. Bind up. Vele wat net ingeskakeld is. Silver Stars, die mannen wit en rooi wat speel van links naar rechts. En de zaken, dat is uw zaken verlopen op het taalbord met 10 punten tegenover 0 Silver Stars. Wat eerste bloed gerekend in de wedstrijd en alle spanners wat zover punten kon aangetekend. Maar sterk skramballes op het tel achter. Dat wordt sterk gedaan in ieder geval, man in drugs. Bal uitgekregen achter. Jacobs met een lange gier, man wat daar zo. Lees kijken dat wat dubbel blaas. Kiel een hoogbaard. Hoop dat ze ernstig beserie onmiddellijk krijgen medische aandacht. Man wat er ook gebruikt om die lijn staan en vol uit te voeren. Die man met die plan, hoogbaard. Kan een negatieve impact hebben op die span van Young Blues. Maar hopelijk is dat man, ja inderdaad is dat. Die plaatsvervanger. Die André Coetsier. Wat zij rol gaat innemen, die rol van de hoogbaard gaat innemen. En dan is er ook nog een plaatsvervanger. Wilfred Agalles. Wat zij verschijning op die Fiat maakt, iets over Young Blues. Jij moet in die kombuis blijven of uit die kombuis zit kom. En weer eens kijkt dit wat ze. Hij beschouwt zelfs die skram als je komt bij. Maar daarbij uit als je niet uit kan weerstaan nie. Blij te komen bij zijn. Ik denk die hoogbaard wil hij komt bij zijn. Blij niet wat ze hoogbaard niet. Hij is les voor koek. Jelle bal. Hij wil nog geen Fiat aan die brand speel. Hoogbaard wat ze mannetjes terug. En hij besluit niet. Hij is klaar voor die dag. Hoogbaard, een man wat hand opgesteken in die wedstrijd. Reese inpak gehad in die wedstrijd voor Young Blues. En ik denk als we Gielkar wat nou opkomt. Die man wat gestraft was, Carolus IJzer. Wat zijn verschijnsel op die Fiat, maar een full packet hier zo. Voor Silver Stars. Scrum aan de kant van de Young Blues. Williams met bal in de hand. Een gezet bal beschikbaar. Nou is het een gekregen Afrikaner. Kort tikkie daar zo naar van die plaatsvervanger. Hij wordt geconnect daar zo. Maar dan wordt die bal weitergespeeld naar de rechterkant van die Fiat. Prachtige loopie. Jacobs, waar die spelers daar zo van Silver Stars en die Ryan worden uitgekomen. Apiwe, uit weer verwachtbaar. Die man wil nog en nog gekregen Williams. Kort tikkie aangegeven, hij is moeilijk, hij is pas in de beide kant. En dwarsdeur is het daar in gevaar, man. En al die pad gaan in oor gaan. Voor de eerste punten onder die palen McNeil van Young Blues. Prachtig. Phenomenal ladies. En kijk wat het betekent voor die schade. En daar zit die tweede helft. Wat zo pas gepraat McNeil van de tweede helft. Wat aan die brand gaat wees. En dat is die mannen wat nog 4 aansteekt. Prachtig. Ja, Brianne, ons het gezien aan die eerste wedstrijd van die dag. Hoe dat die tweede helft ommezwaaien van dingen kan bewerkstelligen voor een span. En Young Blues wat zekerlijk momentum getrokken uit daar die terugkomst, uit daar die terugvecht vanaf die All Blacks. Had het natuurlijk gevoel. En hierdie veld is haar tweede helft en daar is een tweede buit en daar is een tweede kans. Voor enige span wat bereid is om aan op te vatten. Tialang dan nou
10-7 in die guns Boete! van Silver Stars. 3 punte verskil. So watch him till he gets there. Let him get there. Ook gewoon, ja, subs aan jullie wat afgaan. Subs dat afgaan van jullie. Dolu. Oké, Wat nou weer die bal kan laat hoog hang. Die scramble bal. Vir sy voorspelers om terug te wen. En ja, hy hang hoog. Knock on! Ongelukkig word hy aangeslaan deur die manne in rooi Lekker, en leave wit. him, leave him! Botha wat baie vinnig daar was om hy bal op te pik. Going back for the knock, nee? Okay. Skeieregter sê geen voordeel. Vol. Ons gaan terug vir die aanslaan. Fine. En die manne wat daar nou weer moet sak vir 'n vaste skrum. Vanaf, nee? Kijk. Ga nou komen. Coach! Hoi! Kijk, Jens. Ons kan niet die hele skram zien, hè? Kan. Coach! Hoi! Zit! Hij is uit! Blijf, 23! Bal wat op die voet geplaatst was daar. 23 voor die skopper! En scheidsrechter was het nee. Dat is een man wat voor die skopper was. Leek nou Wilfred de Galles. Wat net te vinnig is voor die skopper. Nou wordt hij vinnig getuk. En sterk en gedreven daar zo dier. Sibungile Mafeka. Bal beschikbaar nou voor. Ja, leek na Kasper wat hem uitgebracht had. Man wat teruggeboender wordt daar zo. Loop hem vast in dekverdediging. Kasper. Wie gaat hem krijgen? Wordt hij altijd de speler van hem Dolu. Loop hem vast daar. Ballen wat zo. Wijd spat in de handen daar van niemands land. Zijn man gevat daar zo. Prachtige dijkslag waar uitgeoefend was op hem Dolu. Hier daar die man Williams. Kracht op kracht. Hij wordt geconnect daar zo. Dus twee sapdraden. Kijk wat dat betekent voor daar die man. Inzolo Williams. Groot bannercenter is zo van Young Blues. Scrum wat nou gaan aan Young Blues. Dus het Anna Williams, Sajil Williams met ballen naar de muur. Blauw golf te voor, ballen zit. Dan worden opgeteld achter. Hendricks. Sleet om de pick-up en drive uit van Piwe. Sina's paas probeert hem dicht te gaan, maar hij wordt gelekt daar zo over. Sterk en gedreven door die drie drukker. Goed op een soms kan je was het niet, mannen. Wat tegenslag waar het geoefend was. Ongedwongen fout daar zo aan die kant van Silver Stars McNeil. Ja, onnodige gevaarlijke dijksla. Hou die dijksla onder die sternum en jy het geen probleem. Op die oomblik sukkel hulle met daardie area van speel. En dat kos hulle op die oomblik speelveld. En dat kan hulle tier te staan kom op die puntebord. Kom eens, let's go, quicker, numbers. Geleentheid weer vir die man in Blom te gooi. Lyk na Morkel. En hierdie keer vind hy in die lug van Lyn. Wesley Lyn wat die bal afbring vir Rolmaal. En hy beweeg baie vinnig na die witlyn. As die doellyn, die lyn van punte. Hy gaan hulle hoog. Hy val hoog. Skeieregter se hand gaan op die vletjie word gedruk. En nog 5 punte vir die Maltese Young Blues. Kyk waar dit bring. En hierdie mense
wat baie ver gereis het vanaf Wellington tot in George vir hierdie dag. Vir die eerste keer in hierdie wedstryd van hulle die voorsprong. Doelskop om te kom. Reginald, Afrikaner, om hierdie 'n 4-punt wedstryd te maak. Sy span kan hy 4 punte voorsit. Kom hy nader met die regtervoet. Het lyk goed pale toe. Maar ongelukkig. Sy 2 punt voorsprong wat hy het. Maar as kyk vir jou goed gedoen die lyn. Hy hou die man aan die raai. Dan kom die man uiteindelik by. Die rolmaalbeweging. Nie die volle 8-tel nie, maar soos hulle bykom. En kop en steek en daar die rolmaalbeweging. Momentum opgetel. En hulle gaan oor die doellyn vir nog 5 punte. Stelskopper wat van die Silver Stars wat so 'n bietjie mediese aandag benodig. So, vir 'n tydjie was daar ophou. Ja, bal is gespeel deur Young Blues. Bly op. Sisiwa Piwe. Faibilika. Hy is hier op die bal. Opgepakt in die bal teen die kant. En vinnig weggebreek, veld afgeskop. Spoorta wat hom agterna sit. Hier kan moeilikheid kom. Vinnig geskop. Vinnig gespeel. Williams, hy kom weg van die man af. Tel hy momentum op hom. Hy word gestuit in sy spore net buite die kwartgebied van die Silver Stars. Nou word daar van rigting verander. Momentum, spasiemeter weg. Vlag is op aan die tuskant. Maar bijna was het Palmer. Vegend Palmer. Maar daar, vir hom wil skaars maak in die tuskant se kantlyn. Nie vanaf Vens hantering van balbesit nie. Wow, en dan word hy gespring en hier kom die teen uitval. Wow! Oeh! Dit lyk baie na deur die 90. Oor die verdedigingslinie getik, agterna gesit. En nou sy daar in die hande van Salon Botha. Opgepak en dan gedryf. Taking the feet out, Afrikaner. Gaan hy regop in. Opgepak. Steeds kort. En afgeneem. Ongedwong. En nou sit 'n voetreis. Bal wat binneveld toe geskop word. As man op verdediging, man op aanval. Gaan hy hom kry? Hy is oorgedra. 5 meter skrum. Wat gaan behoort aan Silver Stars? Abriano. Take him back. Ja, wat een prachtige stukje speel. Een voor jou en een voor mij stukje van beide spannen. Wat belovend lijkt. En daar is de Crusaders wat ook nou. Hulle de beat maken zo. Om te wijzen zullen zien mannen wat nog gereed maakt voor die volgende wedstrijd. Maar bijna was daar briljant te doen aan die kant. Van Silver Stars, mannen wat wijs. Dat hulle ook vaart dit. En spelen bar zo. Bijna 56 minuten reeds verstreken. En hier die krachtmeting. Zo te scrap. Kom eens,
En die bal oorgedra was hier zo. Aan die kwartgebied van Young Blues. Move in, go. In, go. Kan het tot voordeel wees vir Silver Stars. Coach! Van die behoort en hulle wat behoorlik Young Blues vastpen. In hulle kwartgebied. Reese skram deur beide agter hulle. Bal wat goed gebemeester word. Skeieter wat sê balle sê. Dan word aangedryf, beskikbaar. Kortiekie, reese duikla wat uitgeoefen word. Nou is die bal nog steeds beskikbaar. Sien aan het daar van die gevaar man, Botha wat indryf. As Nomas aan die buitekant. En is in die ander en prachtig word hy oorgeduik. Silver Stars. En hulle wys wat hulle kan maak as in die kwartgebied is. Angelico Adams. Wat daar oorbars vir nog 5 punte vir Silver Stars. 1 vir jou, 1 vir my. Maar die visie van die agterlyn van Silver Stars, hulle weet hulle het Nomas in die beide kant. Besluit om die spasie aan te vat en die bal wyd te speel na die wye channels. En hulle word beloon met 'n pragtige 3. Kyk wat dit beteken vir die skare. Dat hulle weer terug. En die lead is zo met 15 punten teenoor 12 met 'n doelskop wat wag. Gaan die extra 2 punten bijgevoegd word. He's looking to the poles. 20 seconds. Will it be successful with this one? He kicks it with the left boot. Will it be over? And yes it is! It's over! What a phenomenal kick it is from the young man on the side of Silver Stars McNeil. Kijk net daar naar die replay. Prachtig gespeeld naar die wye kanale. En dan is het daar die man wat oorgaan. Die buitencenter van Silver Stars. Angelico Adams. Ja, en weer voor de tweede keer van hulle die voorsprong. En in die wedstrijd is die Silver Stars hoog gehang. Nie onder beheer gekry deur die Silver Stars en die Young Blues wat die terugplaas. Kouwers is los. Allee, kom wat ik je gegeven heb. Ga zij. Kram aan die kant Kijk, ga los. van Silver Sterren. Die eenste Kasper met ballen aan. Om een rode golf te voeren. Lijn 9. Denk hulle gaat wel skoonmaak. Kasper in dol om in die reese voet. Staan, jij in Frans, staan. En niet die Fiat gewinnen wat hij wou gewinnen. Die prachtig ingewacht daar zo deur Agallas. Besluit om wijd te spelen. Gemeet van zijn spelmaat. Reese duikslag. Ja daar die Malundolo. Wat zijn via kom hier zo buiten niet kwam mijn vriend. Steeds kopje wat dier gegeven is. Maar hij wordt ingewacht daar zo. Dier Spandiel. Besluit hij om Siaf aan te vat. Maar loop hem vast in dekverdediging. Is die bal beschikbaar? Kom hij uit. Hij leest niet pakken. Nie omgekeerde bezit. Hij staat. Dan wordt aangedraaid met een kortiekie. Bal beschikbaar. Uitgespeeld achter. Weer eens die gevaarman. Rol. Afrika hier aan de kant van Young Blues. Bal beschikbaar. Apiwe wat sterker dra. Keizer wat zijn nie mannen. Vorentoe aangeven. Dank die paas wat net niet succesvol uitgevoerd was. Nie. En daar kom die plaatsvervanger op. Aan die kant van Silver Stars. Is Enrico Phillips.
En hy gaan die boel so vol staan daar so van sy spanmaat Dylan Cosby. Wat sê man, ek het genoeg gehad vir die dag. Back. We going. Hij moet op. Go! 60 minuten. Reeds iets van die verlede in die krachtmeting, die laatste 20 minuten. Waar alles bepaald wordt, opgeteld, die spandeel, proberen mijn man af te stampen. Hij klopt in. Bal beschikbaar, wordt wijd gespeeld. En man zo net van die bal afval. En opgeteld, en ik het naar Williams, waar de man afstapt, man. En er wordt geduikt daar, die gevaar, man. Aan die kant van de Young Blues, Ethan Salon. Hij wordt beloond daar met een pracht 3. Maar komt alles aan die kant daar zo van Angelo Williams, McNeil. Ja, dat is wat hij wil hebben van de binnencenter. Uit en uit. Die vermoe om die lijn te kan breken. Die vermoe om te kan zien dat er spatie. En die vermoe om te kan zien. Dat is ondersteuning. En ondersteuning met baie spoed. Prachtige doen om op te vorderen, Ethan Salon. Hij heeft gezien. Uitstekend. Williams breekt die lijn. Hij moet daarbij wees van deze gelegenheid om Jenning Room of zoals hulle sê in Woester Villages, dat is koek in die hoek, te skep op hierdie oomblik. 2 punte wat bygevoeg kan word. Hierdie om weer die voorsprong te vat in die wedstrijd. En ongelukkig gaan hy rechts voorbij. Maar als kyk weer naar die verschrikkelijke, fantastische breek vanaf Angelo Williams. Die hanteringsfout van Silver Stars. Williams skop die bal dier, tel hem op. En hij sê vir Ethan, hier is my vriend, geniet jou. As die Malti so festival, een festival van 3. Hoogladang, aan die ander van Bota, bijna speel hy om, maar hy kry op goed onder beheer. Nou moet daar weer diep gekrap word. Sta je on! Young Blues weer op die aanval. Baie goeie duikslag. Hierdie keer van die man in rooi en wat. Daar sê dankie. Legal stil. Straf vir die nog. Maltisore, Young Blues, Maltisore, Silver Stars. Rugby Summit Festival 2026. Kom eens gaan. So wat 15 minuten van speeltijd wat oorbly in hierdie gestraftige wedstrijd. Sit! Wait. Williams wat die skram voer, oh, en dan die skeieregter sê vorentoe. Goed. Skare wat definitief. That's why I was moving back. No problem. Skare wat definitief nie tevrede is met daardie beslissing van die skeieregter nie. Maar hy bly die sou judge. Coach! Boy! Sit! Aangerol die Stars. Hy is beskikbaar. Kom hy uit agter na die diskant speel hulle as man aan die buitekant. Maar verdediging is daar ook. Use it. Angelico Adams van sy lyf moet skrim skakel hou.
Stukskop oor die verdediging. Aanvalsgeleentheid van Young Blues. Wow, waar hy wat rigting verander, maar hy word om die kollega gegryp. Die skeieregter sê ja, dis hoog. Hoog bly hoog. En definitief haal hy nie die kantlyn nie. Maar aanvalgeleentheid van Silverlake. Hier kom hulle in die middelveld af. Man klop man. Wow! Ek weet nie of jy daai gesien het nie, maar dit was duidelik. Sonne arms. Dankie. Dankie, hè. Van hulle sien nie Dankie. altyd die goede haak Ja, nie. dankie. Ja, as ek moet uitwys. Nee? Baie belangrik. Manne wat nou 'n bietjie wonderwater moet kry. Hey, die Meksikaanse wave. Kijk. Relax. Para Anas. Chance, Maar stay back. kyk na daardie Stay back. tydslag. Oh, Chin. Step. teen 'n man soos Botha sal jy jou dood kry. Jy moet seker maak jy is verseker by 11 bob. Play op, play op. Manne wat mekaar klibbig invat. Well done. Count. There. Morris. As die pas. Jy moet seker maak jy's geboek by Melty so voor jy in 'n man collide. Melty so Corporations, hulle kan jou begrafnis van jou dek as jy waarhalsig is en in 'n man soos Botha loop. Of as jy waag om rugby te speel. En geen panger op jou kop het, jy maak seker jy kom by Melty so Corporation uit. Kom ons gaan, kom ons gaan. 17 die telling. Goeie lyn staan gesit. Legal. Dinge wat nou rustig gemaak word in die blou kamp. So wat 10 minute, bietjie meer as 10 minute speeltyd wat oorbly. Tellings nog dusver gelyk op. No hands. Oh, kom hy los weer. Hy ren van die einste Botha. Agterlyn wat roep na hom. Salon. Maar dis Adams. It's Aliko Adams. Spaas in die buitekant vir man om te werk mee. Silver Stars wat die speelwerk doen. Op hierdie oomblik. En hulle maak goeie veld. Kom hy weer uit na die tuskant. Gaan die bal deur die hande. Abriano dinge wat behoorlik kook in hierdie laaste 10 minute. Ja, lyk na Silver Star van die krane behoorlik oopdraai in hierdie wedstryd. Nou word die bal op die veld gesit, achterna gesit, gaan hem kry en oh, prachtig! Alle wereld goed gebemeester. Hy sien die visie en kyk wat het beteken vir die ondersteuners. Looks what it means to the spectators of Silver Stars.
And the young man on the side of Silver Stars, Wafiq Brits, have just got over for his try. And set punt op die betaalbord. Prachtig gedoen daar deur die manne. Nathan Kemp. Kyk of hy die extra 2 punte op die teelbord kan byvoeg. Kemp. Structured with a right foot. And unfortunately, he's not successful with that one. Net 'n replay. Prachtige steekskoppie. Kyk die visie van Arima jongman. En dan word die bal agterna gesit. Hierdie man met baie vaart. Meneer nummer 24 op sy rug. Was het Luwijn Afrika? Is die bal wat goed gehang was. Maar kon nie die bal in bemeester kry nie. Strafschop wat gaan aan die kant van die Young Blues. Telling uitdaglik 22-17 met Silver Stars. Wat die lead vat meneer die een. Bijna 8 minuten speeltijd wat nog oorbly in die wedstrijd. En dan is die wedstrijd ook iets van die verlede. Het Young Blues nog daar die extra Vuma. En hulle sakkie wat hulle saamgebring het tweede jaar te doen. Om nog iets musical te kan performen. Skade is op afwachting voor iets niets. En iets briljant. Misschien soos 'n 3 wat kan wees in die doorsnak opgetel in die klein kindjie. Die jagste man. Goed opgesom daar, so prachtige duikslag wat uitgeoefen word. Skeieregter die se hand is uit. Dan word weer het so opgetel deur die voorspelers. Van Young Blues, bal beskikbaar nou. Skeieregter was dit nie manne. En hy bring hulle al die pad terug. Tempo van die wedstrijd wat bietjies verstadig word. Besluitnemingstyd. Nou word uitgespeel. Solomon wat sterk en dra bal beskikbaar. Met 'n lang aangee aan die hande daarvan. Kat. En as het weer eens die man Solomons gaan nie oor, gaan hy skort. 'n halve meter kort. Bal wat buite was, Pubelas nogmaals in die buitekant. En 'n tipe van 'n sieke aangee. Maar goed gebemeester daar. Bal beskikbaar, wie gaan hom ontvang? Groot buitensenter wat nou inderdaad Jacobs. Hy word plat gemaak, hy word opgetelling gedryf daardeur Afrika van die Young Blues. Dan moet nou skoon gemaak word, bal beskikbaar, wat let om vry te speel. Dis in die hande van die gevaarman en die bal wat net nie tot de hand kan gaan nie. Nog steeds skeieregter. Strafskop gee aan die kant van die Young Blues. Kijk, voor die op, nee? En dan wordt er vanaf getukt. De oor gedekt. Relax. Skeieregter wat sê, nee man, wacht voor die tijd. Skade wat nie gelukkig is met daardie een nie. Maar dan word daar skoon gemaak en gespeel, gaan het oor wees. En inderdaad is het Young Blues wat terugslaan. Met die slaankrag wat hulle het. Kan het nie eens nie voorbij wees hier so vir Silver Stars. The man of the hour. Sal het gaan aan die kant van Ethan Salon. Of is het die gevaar man hier so? Jacobs. Sal nou vir julle sê wie het was. Maar kyk wat het beteken. Wat 'n prachtige 3 dae so McNeil. Ja, die uithou vermoë van die man in blauw. Young Blues. Die uithou, die aanhou en die veg. Hy het natuurlijk sy verrigte en sy vindste afgelewer. Skop om te kom telling weer gelyk op. Hierdie kan
die voorsprong wees vir die Malteser Young Blues. Tref hom en hy lyk van die oog af links verby en hy is ook kort. Die krag van Salon waar hy gebruik. Fys het hy net spoed nie. Dat is die einde van die wedstrijd. En hierin eindig 22 Elk, Silver Stars en Young Blues. Volgende wedstrijd East London Police en die Malteser Crusaders. Bly ingeskakel vir hierdie kragmeter.